Cjale, Vigji. Oh, cjale ce maravee il nestri zardin cuant che e rive la biele stagjon. Viôt ce biei colôrs che a son ator ator di nô. Ma no son dome colôrs, rosis e arbui, ma a son ancje besteutis piçininis piçininis, che a son insets. Cualchidun al da ancje un tic fastidi. No, no, no je vere. No je vere che i insets no coventin a nuie. Cualchidun al è ancje une vore impuartant. Ma cualchi inset invezit al da ancje un tic fastidi e al fâs cualchi dispiet aes besteutis, aes rosis. E ancje a mi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mandi Daria, o ai non Teresa. A mi mi plasin i insets, ju cîr simpri intal zardin di cjase mê. Tal to zardin ce insets sono? Maman. Mandi Teresa. Ce disistu se tu e i nestris amîs di cjase o anìn a cognossi cualchi inset? Venus ca tal zardin de cjasute di Maman. Oh, i fros mi fasin ghiti ghiti. Fruts e frutis che o sês a cjase, us presenti Mariutine. La Mariutine, biel inset dal colôr ros slusint e cui pontuts neris, e je un supereroi. Parcè? O vês di savê che intes rosis si platin insets che si clamin pedoi. Lôr a mangjin lis rosis e nus ses fasin murî. Di bon che a son lis mariutinis! Lôr a rivin a mangjâ 100 pedoi intune zornade. Mariutine di non e aspiradôr di cognon. Joi! Ce spetacul passâ prime di grande a piçinine e cumò di piçinine a grande. Fruts e frutis che o sês a cjase, us presenti la pavee. La pavee, ce maravee di inset, al puarte ce tancj colôrs intal nestri cîl. Lis paveis judino lis plantis a cressi? Sigûr! Lôr ur dan di mangjâ aes rosis. No! Nissun panin cul formadi. Lôr a cjapin il polin di une rose e le passin intune altre. Fruts, volêso savê une robe divertente? Lis paveis a cercin lis robis cui pîts! E cumò ve ca la regjine dai zardins e dal ort. Fruts e frutis, che o sês a cjase, us presenti la âf. La âf e je une tra i plui impuartants insets dai nestris zardins. Pensait che lis âfs a fasin deventâ lis rosis pomis e verduris. Po si sa po, parcè che lis pomis e lis verduris prime a son semencis, po rosis e po alc di bon di mangjâ. Lis âfs a svoletin tai nestris zardins e ator ator des rosis di matine a buinore fin dopo misdì. Volêso savê alc di divertent ancje su lis âfs? Pensait che lis âfs a rivin a viodi il calôr des rosis, cun schemis che dome chescj insets incredibii a puedin viodi. Fruts e frutis, che o sês a cjase, us presenti la furmie! Anzit no, lis furmiis! Vêso mai viodût, fruts, une autostrade di furmiis? Ma no, no furmiis in autostrade, o intindevi une furmie daûr di chê altre che e pâr propit une strade. Volêso savê une robe strambe ancje su lis furmiis? Lôr, sì, a son piçininis piçininis, ma a son fuartononis. A son buinis di traspuartâ robis plui grandis e pesantis di lôr. A son propit supererois. Ce biel zirut che o vin fat vuê tal zardin di Maman. Vigji! Ma Vigji! Ma sêstu restât piçinin tal zardin? Dai, sù mo che ti fâs tornâ a ca. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ in 5 seconts la furmie che e sune il xilofon. Sêso pronts? Vie! La furmie che e sune il xilofon e je ca. Le veviso cjatade? Brâfs! E cumò cjatait la mariutine che e sune il xilofon. Vie! Vele ca! Ce brave che e je di sunâ! Cumò o vês 5 seconts par cjatâ la mariutine che e sune la trombe. Pronts? Vie! La mariutine che e sune la trombe e je ca. Veviso cjatâts ducj i insets sunadôrs di cheste imagjin? Brâfs! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi amîs! Vuê o soi ca cun Max e Leo par fâ une buine mirinde tai cjamps e par fâ pratiche cul inglês. Ciao Daria! Mandi Daria! Mandi fruts! Cjalait, o ai puartât dut ce che al covente par fâ une buine mirinde intai cjamps. E par prime robe, tavaie di meti par tiere. It's a tablecloth. E po dopo o ai puartât chest cu la robe di mangjâ. È un cestino. Let's open the basket. Vierzit il zeut. E ce isal dentri? There are sandwiches. E tacis e plats. And cups and plates. And lemonade. Buine la limonade! Ma no ise une bevande tipiche americane? Exactly. E o podaressin puartâ ancje un dolç o cualchi pome. Ce disêso? Tachìno cul mangjâ? Gustin! Let's eat lunch! Par te, par te e par me. Al jere bon il mangjâ, ce disêso? Sì. E cumò ce fasìno? Anìn a esplorâ i cjamps. O vin puartade une lint di ingrandiment par viodi i insets di dongje. It's a magnifying glass. I see ants. Velis lis furmiis. Dopo o vin une vuate par cjapâ lis paveis. It's a net. Cjalait, o 'nd ai cjapade une, e je bielonone. It's a butterfly. Cumò lassìnle che e vadi. Goodbye, butterfly. Cjale, o 'nd ai une scjaipule par cjalâ i grîs. Cjale, o 'nd ai cjapât un. It's a cricket. Cumò lassìnlu lâ vie. Goodbye, cricket. Benon. Max e Leo, e je rivade la ore di tornâ a cjase. Ma cuale ise la robe plui impuartante che si à di fâ dopo vê fate une buine mirinde? Clean up! Benon, just. O vin di meti a puest, netâ dut, e la robe plui impuartante che si à di fâ, bisugne butâ tai bidons juscj i refudums e puartâsi a cjase dut ce che nol covente plui, par no lassâ nuie ator. Va ben? Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Inçopedâsi. Al è di tant che no viôt Ruie. Jo le ai viodude setemane stade, ma forsit e je ancjemò cjapade a tignî net il bosc. No, la setemane stade Bolp le à fate inçopedâ. E sâstu trop che i vûl par fâ inçopedâ un centpîts? E al centpîts par dâ di ca? Une âf. Cjale, ce bielute chê avute! Ce pôre! Une volte une âf mi à becade! E varà vude pôre ancje jê. Si à di stâ atents. Ma jo no le vevi stiçade. Domandi a Ors tropis voltis che lu àn becât lis âfs. Cualchi volte o somei a Ghiti cence aseis. Vigji, sêstu inmò rabiât pal scherç che ti ai fat prime? Va ben, dai. La prossime volte ti fasarai tornâ in cjase cun me e no ti lassi indaûr cu lis furmiis, piçinin, piçinin. Oh, ma lis furmiis dal zardin di Maman a son fuartononis! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi,